ӑнланмастӑп. Мӗн ҫинчен калаҫаҫҫӗ вӗсем паян? Ҫынсен вӗсен эпир ӑнланман сӑмахсем нумай. Ҫавӑнпа ҫынсем вӗсем. Эп нумай пулмасть пӗр сӑмах илтрӗм. Сӑмахӗ чӗлхе вӗҫӗнчех-ха. Вот нимӗнле те аса илейместӗп. Автан. Автанран ыйтмалла. Вӑл радио итлет, вӑл пӗтӗмпех пӗлет. Эп ӑна халех кунта илсе килетӗп. Тем тесен те темле шут тытнӑ вӗсем. Пӗр вӗҫӗмсӗр калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Ҫынсем. Ну вӗҫерт, ну вӗҫерт тӑпӑлтарса кӑларан. Пире тархасшӑн ҫав ӗнер каласа кӑтартнӑ сӑмахсене каласа кӑтарт-ха, е? Мӗн тума? Интереслӗ-ҫке. Ыйтатпӑр. Ыйтатпӑр тархасшӑн. Приоритет! Вопрос инвестиционной политики был отдан Конгрессу развивающихся стран. Тӗлӗнмелле! Куртӑр-и? Куртӑр-и эп мӗнтерӗм? Татах мӗн те пулин кала-ха, е? Мораторий, импичмент тестирования дилер Кипр ограбил российских олигархов. Татах. Моника Левинский, Борис Березовский, президент в который раз бросает страну в пучину экономического беззакония. Олигархи, Усама бен Ладен, Филипп Киркоров, авария в городской канализации. Нет кипячению, тает лучше ЖКХ. ТСЖ, миллиарды утекают. Минобороны, помогите, ближайшие, дальше! Автан! Нет кипячению, тает лучше, вы еще кипятите. Тогда я иду к вам. Кили, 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 Шупашкара кил, Шупашкарӑм пулӗ, манӑн савнӑ кил. Автан эс гений. Эп пӗлеп. Нумай пулмасть, пӗр специалист вӑл хулара пурӑнать ман хуҫайккӑн тӑванӗ. Вӑл пӗлетӗр мӗскер терӗ? Он у вас, он у вас не петух, а Попугай! Тесе хуҫайккӑна каларӗ. О! Кам вара вӑл попугай? Чумичка. Ку вӑл сан ӗҫ мар, ак ҫакӑ паллӑ. Попугай вӑл автан мар. Ӑнлантӑн-и? Пугать тени вӑл хӑрат тенине пӗлтерет пуль ӗнтӗ, ахай. Е тата анкартинче сулланса тӑракан катемпине пӗлтерет. Ой! Ой! Кунта, кунта пыйтӑсем вӗҫеҫҫӗ. Ну, эп вӗҫтертӗм. Ой! Пыйтӑсем! Вӗсем те пулин вӗҫеҫҫӗ те. Хуҫа килет! Хуҫа килет! Хуҫа! Мария Ладо, ирпе автан авӑтсан.